Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bolong Adikarya Somel menghadirkan benso canggih bolong. Ini beberapa macam benso ini tipe 65 full elektrik. Ini tipe 431 100 PS untuk versi jumbo ya bolong ya. Ini yang sudah jadi. Ini menggunakan rodanya 80 cm ya bolong. Rodanya 80 cm ini full custom bolong. Ini pakai roda, ini pakai bantalan jumbo ya 200. Sini bolong, ini pakai roda. Nah ini pakai kemudi kayak supir bego ya bolong ya. Ini untuk variabel speed, ini untuk naik turun. Nah ini untuk kupling ya bolo ya, handle kupling. Nah ini mesinnya pakai mesin truk PS 100 ya bolo. Ini bentuknya begini, sangat rapi, kokoh. Ini semuanya safety ya bolo ya, ditutupi ya bolo. Nah ini semuanya ditutupi ya bolo ya. Untuk yang vital berbahaya semuanya ditutupi. Ini semua ditutupi. Jadi ini produk Adikarya Somel yang ini sangat safety ya boleh ya, canggih. Bismillah, mari kita uji bersama. Yuk. Cek dulu ya. Ini kita uji coba pakai bahan jati ya boleh ya, untuk bikin bahan kusen 612. Ini pakai stopper. Ini ada pengancing. Ini juga ada. Itu ya boleh. Ya, ini cara nyatoknya ya boleh ya, sangat mudah sekali. Ini juga mudah sekali bolong.